Piancil alian som chum le sagi aneu khat pan som chum le guk Joseph le asangam te apa tol khat ate na kanan gama Jacob teng hi Jacob in kwan te tang thu hi bang a hi Joseph kum som le sagi pha a hi manin asangam te to tu hon ching hi apa ji te bilha le zilpa tapa te to tangwal a hi u hi Joseph in apa u kianga amau te siat gam tat na te again hi tu in Israel in atadang te khat pe sangin Joseph I zo hi bahangyam chi le atek khidin anei atapa hi ama in ama ading in puan twal pi ban saw kharabo sakhi ahi hangin apa un asangam te khem pe sangin ama a I zong na asangam te in amu changin amau te in Joseph muda u a nuam takin ama hopi thailo u hi tuin Joseph in mang khat mana ama in asangam te laka again changin amau te in ama muda sem na in nei u hi ama in amau te kyanga keima mat hi mangai un eite in lo laya bulom I hena keima bulom thawin ding tang hi tua kima note bulom ki khoma keima bulom maya kuno hi achi hi asangam te na ma kyanga kote tunga nangin hong uk dinga kote tunga uk na ana nei ding na hi yam achi u hi tua hi changin amau te in amang te le athugen te hangin ama muda sem u hi tua changin ama in mangdang khat mana tua mang asangam te kyanga againin mangdang khat kaman hi ni kha le aksi som le khat te ke maya hongkuno hi achi hi ahi hangin ama in apa le asangam te kyanga again changin apa in ama tai in nangma mat hi mang abang chimang ahi yam keile nanule na sangam te nangma mai leilaka akun ding in hongpai ding ka hi uhiam achi hi asangam te in ama haza u a hi hangin apa in hi thu te achiam te hi Egypt Joseph ki zuak khatve apa u tu honte aching ding in Shechem geya asangam te apai hi Israel in Joseph kyanga na sangam te in Shechema tu hon chingu hilo a hi yam hongpai in amau kyanga hongsol ning achi hi ama in akyanga hia oming achi hi tua hi changin ama in tu in vapai in la na sangam te le tu honte achidam hiam vathei in la ke kyanga thu hongza sakki kin achi hi tua hi changin ama in Hebron kwam panin Joseph sola Shekema ama vatung hi gamlaka awa koi na mi kharin mu a bang zong na hi yam chi ina dong hi kasangam te azong ka hi amau te in koila ya tu hon chingu hiam honggenin hongthoming ama in chi hi mi pa in amau te pai khazo u hi bahang yam chi le do tana pai ni achi u kaza hi achi hi to a hi changin asangam te nunga Joseph paya do tan a amau te amu hi amau te in gamla pia ama namu u a amau te na ya ama hongtun ma in amau te in ama tha ding in na vai homu hi amau te khat le khadin hilaya mangman pa hong pai hi tu in hong pai un ama thadin dum sung khara lon ni to changin gamsa khadin ama ne tum hin hi ichiding hi amangte banga swak hiam imuding hi akichi o hi ahi hangin Reubenin tua thu azak changin ama that ke ni chi in amau khut sung panin ama hon khia hi apa kyang atun pi ki thaina dingin amau khut sung pan a hot khia thaina dingin Reubenin amau te kyanga ama that ke un hi gamlak dum sunga ama lonun ahi hangin ama bangma chi keyun achi hi tua hi changin asangam te kyanga Joseph hongtun changin ama sil lai apwan twal pi ban saw a hok khiat saku hi amau te in Joseph la in dum sung khara alonu hi adum pen a hom hi a asunga tui omlo hi to changin amaute annadingin tu u hi akhoda kole gilit panin Ishmael mi te akala o te uto singnai lingsi le mar pak nam tui puwa in Egypt
puak suk dingin apai mu uhi to changin jura in asangam te kyanga isangam pa thatin ama itha na im le hang bangme na omahi yam hongpayun Ismail mi te kyanga ama zuang ni ama bangma chi ke ni bahang yam chi le ama isangam pa eima chi le sa ahi hi achi hi asangam te in ama thu mang hi to changin median mi sumbol te in hongnok hi amau te in Joseph kai to win dum sung panin dom khia to a Ismail mi te tunga ngun shakel som ni in ama zua ku a amau te in Egypta Joseph apai pi uhi Reuben duma pai ki kin dum sunga Joseph aom lo na amu changin ama in apuan bal ke ka asangam te kyanga cha ki kin tangwal pa omno lo hi ke bang chiding ka hi yam achi hi to changin amau te in Joseph puan la in kel khat go u a asisan sunga apuan dia u hi amau te in apuan twal pi ban saw apa u kyanga puwa ku a hi puan kamu u hi natapa puan hi yam hilo hiam tu in the in achi u hi ama in Joseph puan a hi lam thei a katapa puan a hi gam sa khat pe in ama ne tum khin zo hi ding hi Joseph ki bal nen gob a hi na up lo na ding om lo hi achi hi to changin Jacob in ama puan bal kekin akonga puan hampi tenga atapa hangin ni tampi sung akap hi atapa te le atanu te khem pewin ama he nem u a ahi hangin ama he nep zo in omlowa hilo hi akap sa in katapa kyang leinwa ya kapai ding hi achi hi tuabangin ama hangin apa kap hi tua ki kal sungin median mi te in Egypt kam sunga in chingmang pharaoh nuaya ulian ahi 45 tunga Joseph na zwa ko hi